Раҫҫейре ҫулсерен Дмитрий Менделеев ячӗллӗ ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫӗсен конкурсӗ иртет. 11 енпе йӗркелекен тупӑшӑва кӑҫал 400 яхӑн ача хутшӑннӑ. Экологипе географи тӗпчевӗпе Шупашкарти 5-мӗш гимназире 10-мӗш класра вӗренекен Андрей Равинюк мала тухнӑ. Ҫак ачасене ботаника садне Раҫҫей конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи Андрей Равинюк чӗннӗ. Илемлӗ ҫут ҫанталӑкпа киленес тӗллевӗпе мар, юхан шыв тавралӑхне ҫӳп-ҫапран тасатма. Ботаника садне хулара пурӑнакансем кӑмӑллани тӳрех курӑнать. Хӑйсем хыҫҫӑн унта та кунта ҫӳп-ҫап хӑвараҫҫӗ вӗсем. Ботаника сачӗ территори пысӑк, 160 гектар ытла. Эпир хамӑр ӗҫченсен вӑйӗпе вӗсене пуҫтарса ҫитерме ӗлкӗрейместпӗр. Ҫавӑнта та мусор тепӗринче кунта пӗве хӗрринче нумайрах пухӑнать, ытти халӑх ҫӳрекен вырӑнсенче самаях пухӑнать. Андрей Раввинюк Куканар тата Кӑкшӑм юханшывӗсен лару-тӑрӑвӗ ятпа тӗпчев ӗҫӗ пурнӑҫланӑ. Ҫамрӑк тӗпчевҫӗ ҫак юханшывсем хӑйсем тӗллӗн тасалма пултарнине ҫирӗплетнӗ. Анчах ҫакна валли вӑхӑт кирлӗ. Унтан ытла ҫынсен шыва варлама пӑрахмалла. Андрейӗн ӗҫне жюри членӗсем пысӑка хурса хакланӑ, ылтӑн медальпе чысланӑ. Каччӑ ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Тавралӑха тасалӑхра тытасси ҫемьерен, воспитанирен килет тет вӑл. Ҫак ӗҫӗн пӗр пайне хӑй ҫине илесшӗн. Акцисем ирттерсе кану вырӑнӗсене ҫӳп-ҫапран тасатасшӑн. Чи кирли – ҫынсене республикӑри юхан шывсене упрама вӗрентесшӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.